ሰላም ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን፣ ሰለሞን ሙልጌታ ካሳ ነኝ። ሳምንታዊው ቲክቶክ ሰለሞን በኢቢኤስ ተጀምሯል። ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት እንግዳ ዶክተር ሶስና ኃይሌ ትባላለች። ዶክተር ሶስና እሾይን ከጀመርኩ የመጀመሪያዋ የፒኤችዲ የሴት እንግዳ ነው የምትሆነው። ሁልጊዜ ይህን ማድረግ ፈልግ ነበረ፣ ግን አይመችም ሰው ፈልጎ ለማግኘት። በጣም ደስ ብሎኛል። ይህን ሁልጊዜ ማድረግ ስጥር የነበረው ነገር ነው። ሴት እህቶቻችን በሳይንስና በቴክኖሎጂ መስክ የላቀ ደረጃ እንዲደርሱ በጣም ከፍተኛ ፍላጎት አለኝ። ስለዚህ ይህንን ነገር ለማድረግ በመቻል ደስ ብሎኛል። ዶክተር ሶስና ዛሬ በብዙ እህቶቻችን ላይ ይህንኑ ፍላጎት እንደምታጭር ደግሞ ሙሉ ተስፋ አለኝ። በመጨረሻ ፕሮግራም ላይ ደግሞ ለሳምንቱ ጥያቄ መላሹን አስታውቃለሁኝ። አብራችሁኝ ቆዩ። ዶክተር ሶስና ኃይሌ በአሁን ሰዓት በማቴሪያል ሳይንስ ዘርፍ እጅግ ታዋቂ በሆነው ኖርት ዌስተርን ዩኒቨርሲቲ የማቴሪያል ሳይንስ እና አፕላይድ ሳይንስ ፕሮፌሰር ሆና እያገለገለች ይገኛል። ከኖርት ዌስተርን ቀደም ሲል ደግሞ በሌላኛው እጅግ ታዋቂ በሆነ የአሜሪካን ዩኒቨርሲቲ ካልቴክ ወይም ደግሞ ካሊፎርኒያ ኢንስቲትዩት ኦፍ ቴክኖሎጂ በፕሮፌሰርነት አገልግላለች። የፒኤችዲ ዲግሪዋን በጣም ታዋቂ ከሆነው ከኤምአይቲ ወይም ማሳቹሴትስ ኢንስቲትዩት ኦፍ ቴክኖሎጂ በማቴሪያል ሳይንስ እና ኢንጂኒሪንግ በ1992 ዓመተ ምህረት ተቀብላለች። የማስተር ኦፍ ሳይንስ ዲግሪዋን ደግሞ ከሌላ ታዋቂ ትምህርት ቤት ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ካሊፎርኒያ በርክሊ፣ አሁንም እንዲሁ በማቴሪያል ሳይንስና በኢንጂኒሪንግ በ1988 ዓመተ ምህረት ተቀብላለች። የመጀመሪያ ዲግሪዋን ደግሞ ከኤምአይቲ በ1986 ዓመተ ምህረት በማቴሪያል ሳይንስና በኢንጂኒሪንግ ተቀብላለች። እንግዲህ የማቴሪያል ሳይንቲስት ነች። ሁሉም ዲግሪዋ በሱ ዙሪያ ነው ያለው። ከዚህም በተጨማሪ በተለያዩ ምርምሮች ዙሪያ የምርምር ስራዎችና ሽልማቶችንም ደግሞ ተቀብላለች። እንዲሁም በ2008 ዓመተ ምህረት የታዋቂው ኒውስ ዊክ ማጋዚን ለውጭ አምጪ ብሎ ከሚያስባቸው 12 ሰዎች ውስጥ መታየት የሚገባት አንዷ ብሎም እንግዲህ ሪፖርት አድርጓት ነበር። ምን ማለት እንደሆነ በኋላ ትነግረናለች። ዶክተር ሶስና ዛሬ በሳይንስና በቴክኖሎጂ በተለይም በማቴሪያል ሳይንስ ስለ ራሷ የስኬት ጉዞ ውጣ ውረድ፣ በተጨማሪም ደግሞ በርካታ እህቶቻችን ላይ የሳይንስና የቴክኖሎጂ ፍላጎትን ለማስቀመጥ አርአያ ለመሆን በስቱዲዮ ትገኛለች። ዶክተር ሶስና በርካታ ጉዞ ተጉዘሽ ከሺካጎ ከተማ እዚህ ድረስ መጥተሽ የህይወት ጉዞዎችንና አንዳንድ ነገሮችን ለመጫወት ፈቃደኛ ስለሆንሽ በተመልካቾች ስም አመሰግናለሁ። አመሰግናለሁ። እኔም እዚህም መሆኔ። እንግዲህ ወደ ጨዋታችን እንገባለን። ከዛ በፊት ዶክተር ሶስና በልጅነቷ ነው ወደዚህ ሀገር የመጣችው። ስለዚህ አማርኛ የመናገረው ነገር ትንሽ ያስቸግራል። አማርኛ በደንብ ትሰማለች፣ አማርኛም ለመናገር ትሞክራለች፣ ትንሽ ሊያስቸግር ይችላል። እንግሊዝኛ ብትናገር እንግዲህ ይቅርታ እናደርግላታለን። እስቲ እንግዲህ ጨዋታችን እንጀምርና ኢትዮጵያ የት እንደተወለድሽ፣ ወደዚህ ሀገር በጣም በልጅነች ነው የመጣሽ፣ መቼ እንደመጣሽ እና እንዴት ወደዚህ ሀገር እንደመጣሽ እስቲ ያጫውች። አዲስ አበባ ነበር የተወለድኩት። ገና በሁለት አመቴ አባቴና እናቴ ሁላችንም መጣን አሜሪካን ሀገር። ሁለት አመት አሳልፈን በኋላ ነው የተመለስ ነው። ገና በአራት አመቴ ደግሞ ያኔ በቃ ጃንሆይ ሲጣሉ ወደዚህ ወደ አሜሪካን ሀገር ተመለስን። ያኔ ገና አስር አመቴ ወደ አስር እና ወደ ሰባት አመት ብቻ ነው ኢትዮጵያ ያሳለፍኩት በልጅነቴ። እና እዚህ ሚኒሶታ ነው የሚባል ስቴት ነው የመጣ ነው። ያ ሚኒሶታ ጥቁርም እንኳን አያውቁም እንኳን አፍሪካዊ። እና እዛ ሀይ ስኩል ምናምን ጨርሼ ወደዛ ነው ወደ ኤምአይቲ የሄድኩት። በወቅቱ እርግጠኛ እናንተ ብቻ ነበራችሁ አበሻ እዛ ከተማ ውስጥ? በጣም ይገርማል። እንግዲህ እስቲ ዶክተር ሶስና በልጅነቷ ምን አይነት ልጅ ነበረች? እና ደግሞ ወደ ሳይንስ መሳብ ወደዛ ግራቪቴትድ የሆንሽው ለምንድን ነው? እና ከልጅነትሽ የመጣ ነገር ነው? አዎ፣ እኔም የምችለውን ብዙ ልጅ የሚችለውን ነው የሚማረው። እና ማትና ሳይንስ በጣም ለእኔ ቀላል ነበር። እና በዚህም ቀላል በመሆኑን በቃ ወደድኩት። ግን ሁሉንም ነገር ኢንግሊሽ ራይቲንግ፣ ፖዎትሪ ሁሉንም ወደው ነበር። እና አንዳንዶቹ ተማሪዎች ገረማቸው፣ እንደውም ወደ ኤምአይቲ ሲሄድ እንዴት አንቺ ሁሉንም እየወደድሽ እንዴት ነው እንደዚህ ኢንጂኒሪንግ ተማሪ ቤት የምትሄጂ? ግን ስለምወደው ነው። ስለምወደው ደግሞም እናትና አባቴም የሴት ነገር አይደለም አላሉኝም። የምትፈልጊውን ስሪ ነው ያሉት። እና በቃ እንደዚህ ነው። በጣም ደስ ይላል። በተለየ ደግሞ ኢንስፓየር ያደረገች ነገር በሳይንሱ መስክ ሳይንቲስት ለመሆን በተለይም ደግሞ ማቴሪያል ሳይንቲስት ለመሆን ኢንስፓየር ያደረገች ነገር ምንድን ነው? ማቴሪያል ሳይንስ የመረጥኩት አክቹዋሊ መጀመሪያ ወደ ሲቪል ኢንጂኒሪንግ አርኪቴክቸር አስቤ ነበር። ደግሞ ለትንሽ ጊዜ አስትሮናት በቃ ሰማይ ላይ መውጣት ፈልጌ ነበር። ሁሉ ኢትስ ሃርድ ቱ ዲሳይድ ሁሉ ነገር እያለ። በኋላ ግን ማቴሪያል ሳይንስ የመረጥኩት ከሁሉም ጋር ኮኔክት ያደርጋል። አሁን
አርፕላን ሰራለሁ ወይም ቤት ሰራለሁ ካልክ ወይም ኮምፒውተር ሰራለሁ ካልክ በአንድ ነገር መሰራት አለበት እና ማቴሪያል ሳይንስ የመረጥኩት ሁሉንም ያስኬዳል። እንግዲህ አሁን ያልሽው ነገር ወደ ሚቀጥለው ጥያቄ ይወስደናል። ስለዚህ ማቴሪያል ሳይንስ what in the world is material science? እና በውስጡ ደግሞ ምንድነው ያሉት የተለያዩ ስፔሻሊቲዎች ጥያቄዎች? አሁን ማቴሪያል ሳይንስ የምንለው it's the chemistry and physics of the solid state. አሁን ለምሳሌ ይሄን ውሃውን ውስጥ ምን ውስጥ ነው የምናደርገው? ምን አይነት ቦትል ነው የምናደርገው? እና ፖሊመሩን እንዴት ነው ምንሰራው? ምን አይነት ውሃውን በደንብ እንዲይዝ እንዳይከብደን ምናምን እንደዚህ ነው። እና ለምሳሌም ወይም እንዳልኩ በፊቱ እንደ ኮምፒውተሩን በምንድን ነው የምንሰራው? እና how do we put the atoms together? How do we select the chemistry to give us better properties, to give us stronger materials, lighter materials, faster electronics? How do we do that? So that's really the physics and chemistry of the solid state. ስለዚህ ምንም የማይገባበት ነገር የለም ማቴሪያል ሳይንስ አሁን እንደምትነግሪኝ ከሆነ በቃ በገሃዱ ዓለም የሚታየው ዲስ ሁሉንም ይሄን መቀመጫውን ጠረጴዛውን ሁሉም if it's not software it's material science. ስለዚህ የኬሚስትሪ እና የፊዚክስ ቅንብር ወይም ቅልቅል ፊልድ ነው እና በውስጥ ምን አይነት ስፔሻሊቲዎች አሉ? ስፔሻሊቲዎችም አሁን ለምሳሌ እኔ ያጠናሁት በሴራሚክ ሳይንስ ነው። it's አሁን ሴራሚክስ ሁሉም በሁሉም ጋር ይገባል። እሱም ግን አሁን እንዳልኩ ይሄ ፖሊመርም አለ፣ ሜታልስ አለ፣ ኤሌክትሮኒክ ማቴሪያልስ አለ። ኦፍ ኮርስ ናኖ ቴክኖሎጂ አሁን በቅርብ ጊዜ የተጀመረ ነው። በሁሉም ቴክስታይልስ አለ፣ እንዴት እንደሚስንጭ ሁሉም አይነት እንደሱ ነው ስፔሻልቲ። በጣም ደስ ይላል። እንግዲህ እስቲ ሪል ላይፍ አፕሊኬሽኑን አንዳንዱን ነግረሽናል እና ግን አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ። what is the most amazing innovation በማቴሪያል ሳይንስ ዙሪያ የተፈጠረ እስቲ እንደው በጣም የሚገርምሽ አንቺም ሰዎችም እንዲያውቁ የምትፈልጊው ነገር ካለ? በማቴሪያል ሳይንስ generally አሁን ለምሳሌ ለአፕሊኬሽንስ አሉ፣ ለfundamentally interesting materials አሉ። አሁን fundamentally interesting are materials that are metals but are like people call them liquid metals. I've always found those fascinating. It's not my area of research, but it's just fascinating materials because you can make metals do very unusual things, make them be so that they're much stronger than they would normally be as a metal. In terms of application areas where materials has done amazing breakthroughs really are in the IT world. And if we look at, you know, in terms of Moore's law, which is, you know, electronics getting faster and faster, it's because we can make them smaller and smaller, so the distances are shorter and shorter, so that makes electronics, you know, just, you know, computing has gone skyrocketed because of that material science advances. In terms of energy applications, which is in my field, I mean, the reasons that our batteries are lasting as long as they are really have to do with material science innovations, and that also connects to my field, which has to do with energy, that we can really make materials convert energy from one form to another very efficiently and effectively. So those are the breakthroughs in materials. ያ ቀደም እንግዲህ ደሞ ስለ ናኖ ቴክኖሎጂም ጠቅሰሻልና ብዙ ሰዎች በሽወይን ሳቀርብ ጥያቄ ይመጣልኛል፣ ምንድን ነው ናኖ ቴክኖሎጂ ነው ያ ነገር እስቲ ይብራራል ምን ማለት እንደሆነ። እና አይ ቲንክ በአሁን ሰዓት ደግሞ ኢትስ አ ቢግ ዲል አይደለም? እና እስቲ እንደው እኔን ሌመንስ ተርም ናኖ ቴክኖሎጂ ምን እንደሆነ ንገሪንና ከዚህ ጋር በተያያዘ ደግሞ ያሉ ሪሰርች ኤሪያዎች ካሉ እስቲ ጫወች። So nanotechnology, monitor, just in the simplest terms, it just means taking a material and making it small. And then you think, okay, well, what good does that do? So there are two aspects of that. One is that the properties of the atoms on the surface are very different than the properties of the atoms in the inside of the material. And so if you can make all of the atoms be the surface materials, you inherently get a different set of properties. Okay? And that's just because we know that the atoms on the surface are different from the atoms in the bulk. They just have different bonding environments. They can do reactions with the gas phase in a different way. So that's one category of differences when you go to the nanotechnology. The other, which is very fascinating, has to do with quantum mechanics, which is to say that the way an electron behaves in a solid depends on how close the walls are that enclose that solid. And so the electron behaves very differently if it's in a big bulk material versus being in a small material. And so you can have nanoparticles that have different colors, for example, just because of their different size. And that makes them
very useful for solar cells, for example, because they absorb light at different wavelengths because they have this very different quantum mechanical behavior. ብዙ ጊዜ ከናኖቴክኖሎጂ ጋር ደግሞ የማቴሪያሉ ጥንካሬም አብሮ ይጠቀሳል. What makes it very strong? And carbon materials በናኖቴክኖሎጂ የተሰሩ ከብረት ሁሉ በብዙ እጥፍ ጠንካራ እንደሆኑ ይታወቃል. What is the mystery behind it? Yeah, so the way that metals are soft, they're ductile, the reason that you can bend them compared to a ceramic, that you know, like your ceramic mug, you can't bend it. The reason that you can bend a metal is because the atoms can slide past one another. And they have a defect in them, which is called a dislocation. And this dislocation can move through the solid, and it just helps it to be more flexible. So when you get to a small size, then there's not enough space basically to have these dislocations. So all of a sudden the material cannot slide anymore. Mm-hmm. And so this is in the metals field that the notion that smaller is stronger comes about because these defects, they just need enough space to exist. And when you make the particle very small, they can't exist, and therefore you can't just bend the solid. In terms of why carbon is very strong. And lighter why it is lighter than metal. Right? Yeah, yeah. I mean, carbon is inherently lighter because of where carbon is on the periodic table. It has few, the atomic mass of an individual carbon atom is just much lighter than in most individual metal atoms. So that's already one difference. But why the bonding is very strong, I mean, even graphite, which is carbon in your pencil, the individual flakes are strong. It's just that they're not connected in one long string. So when you make a carbon nanotube, then they're all connected in one long string. And so now that becomes a very strong material. Wow. Thank you very much. Mm-hmm. እሺ ዶክተር ሶስና አስቲ ወደ አካዳሚክ ላይፍሽ እንመለስና ደግሞ የነበረሽን ቆይታ እንድናይ ብዬ ነው MIT እና Berkeley ነው እንግዲህ PhDሽን Mastersሽን እና Undergraduateሽን የጨረሽውና ሁለቱም ትምህርት ቤቶች ከባድ ናቸው ማለት ያ የታወቀ ነውና እንዴት ነው አንቺ ይሄን እድል ያገኘሽው የመጀመሪያ MIT ከዛ Berkeley Masters ከዛ ተመለሰሽ MIT PhD ይሄን እድል እንዴት አገኘሽ እንደዚህ በጣም ከባድ የሆነ ትምህርት ቤቶች ስለመግባት Well, እድሉን እንዴት እንዳገኘሁት እኔ እንጃ አፕላይ አድርጌ ገባሁ እና በጣም ደስ ብዬ ነው ደስ አለኝ። አሁን በሃይ ስኩልም በጣም ብዙ ነገር ነበር ምሰራው ሃው ካን አይ ሴይ ብዙ ኤክስትራ ክሪኩለር አሁን ሚኒሶታ የነበር ነው ወደ አወር ን ሃፍ ከሚኒያፖሊስ ነው በመኪና ገጠር እና በጠዋት በሌሊት ተነስቼ ባስ ወስጄ እዛ ዩኒቨርሲቲ ሚኒሶታ ክፍል ለመውሰድ እሄድ ነበር እና ይህ ሁሉ አይነት ኦፖርቹኒቲ እያለ ሁሉንም አደረገው ነበር እንደውም እናትና አባቴ በቃ ደነገጡ እንዴት ቻልሽ በሙሉ ይህንን ኧረ እባክሽን ተኚ እንዴት ትንሽ ረፍ በይ ሁሉንም የሚመጣው ነው አደረገው ነበር እና በኋላ ወደ MIT አፕላይ ሳረግ እሱንም አይቶት መሆን አለበት እኔ እንደሱንም ገምተው እና እዛም ስደርስ በቃ just driven ከየት እንደመጣም አላቅም ግን driven ሁሌ በቃ ሁሉንም ሁሉንም አይነት አክቲቪቲዝ ያለውን ብዙ ሰራ ነበር እና እሱንም አፕሊኬሽን ላይ ይታያል መግባት የተለየ ፈተና ያስፈልገው ነበር ባንቺ ጊዜ ያኔ ያው እንትን SAT so you have to have በጣም ቆንጆ SAT ግን ተጨማሪ የሚሰሩ ስራዎች community service ያስ በጣም ወሳኝ ነው ምናልባት እንግዲህ እዚህ ላላችሁ ወጣቶች እና እንደዚህ አይነት ፍርሴ መግባት ለምትፈልጉ አይ ቲንክ ዶክተር ስነመት መክሪው beyond your academic work የተለያየ ነገር contribute ማድረጉ ለትምህርት ቤት ለመመዝገብ ትልቅ ድርሻ አለው በጣም ደስ ይላል PhD research ምንድን ነበር እስቲ focus area ምንድን ነበር እና ከዚህ ጋር በተያያዘ ደግሞ ብዙ ተመልካቾቻችን ዶክተር ሲባል ያው የሆነ ነገር የፈጠረ ከሚለው ጋር ይያዛልና ከPhD ሪሰርችሽ ባለፈ በነበረሽ የሥራ ጊዜ ውስጥ የፈጠርሽው ነገር አለ ኢንቨንት ያደረግሽው ነገር አለ ዶክተር ሶስና ምን ኢንቨንት አርጋለሽ ያ በPhD ላይ ወራቱን ብናገር ያኔ ኢንቨንት አላረኩም ከዛ በኋላ ነገርና ከዛ ኢንቨንት ያደረግሽው ካለ ነገር እና በማስተርትም በPhDም ነሱም አክቹሊ በጣም ልዩ ነበር ቲሲስ አርጌም ነበር በማስተርቴ ወደ ሚባል ክራዮፕሬዘርቬሽን ኦፍ ኦርጋንስ አሁን እንዴት when you have a transplant and you have an unfortunate accident of someone but you're going to take the organ and put it in someone else
there is a lot of death of organs in the transfer, and we don't know how to store them very well. So I did a little bit of a theoretical study of what it would take to preserve those organs for a successful transplant later on. So that was a paper study. I didn't work with any actual organs. and then for my PhD, I was involved in trying to discover new compounds that would be useful for batteries and other electrochemical sort of energy applications. So I discovered many new compounds. In the end, we didn't actually use them in a battery because they were not quite good enough, but a lot of learning about how to discover new materials, how to find the better properties. So that was my PhD work. So what innovation needed? So after that, so then, you know, I went off to do a postdoc in Germany, and then when I started my faculty career, then we said, okay, done all this work in the past in discovering new materials, can we actually use them in something useful? And that's when I had some students. We said, okay, let's make this device, which is called a fuel cell, which is an alternative to a combustion engine. So a combustion engine, everybody knows, it's what's in your car, and it burns fuel, and it makes a lot of pollution, and it's noisy. And there's an alternative, which is a fuel cell, which takes the fuel and uses it electrochemically, and therefore produces much less pollutant, is much more efficient, is very quiet. But there were some problems in the materials, and we realized that the materials in my lab would be useful for this. And so this is in fact what Newsweek recognized, because then we started this new class of fuel cells that were better than other types of fuel cells, you know, still kind of an early technology anyway. And so that led to a startup company. My first PhD student is still leading that company. And so that has been, I think, a very important innovation that's come out of my lab. So that's one example. So fuel cell. Now patent malish? Assume, yeah, many patents on that, and yeah. So news whether Newsweek lihe nabara already has malish. So bohlech sminta kabi nuhi gidi mirimbari nabara malatno. Around 2007. Well, maybe, it takes a long time. So it's done in a public journal. Maybe. Yeah, yeah. Majamera publication, 2001. But and not California at that time was in an energy crisis a little bit before. I mean, this was the Enron crisis. I don't know if how much, but anyway, there was a lot of energy crisis. The lights were off for a little while. There were rolling blackouts in California. So we had many VCs come to us and say, "We saw your paper. It, you know, was in the prestigious journal Nature. It got some coverage on some various television news shows and so on." And so they were very interested in help, you know, putting money to start a company. So a few years later, we said, "Okay, we're ready to start a company," and that grew and became a serious company by the time of 2008. But I mean, effective kahona, and of course, influence some Newsweek claim with tashalik bazaite nasa. What is the reason? Is it very expensive to mass production? A fuel cell, you know, enable the honu makina ochim ochim applications. Lemon deno thari abahun saat market like penetrate yala. Yeah. So the biggest challenge with fuel cells is the perception that they need hydrogen as a fuel. And now hydrogen, ahun hydrogen refueling station atagenyam. Arella. And now fuel cells, they can work with natural gas, which is methane. But it's harder to make them work that way. So one of the things that we've done with our fuel cell is make them useful to work with methane, make them effective. And so that means you don't have to wait until you have a hydrogen infrastructure to actually use them. You know, on the other hand, the batteries are getting very good. So it's always, you know, we say a moving target. So, you know, and that's great. They should both develop. Batteries are harder for the range, and fuel cells have the range. So if you want to drive long distances, you don't have to wait and recharge. And so, but why they're not still available is because of this indecision about whether or not, you know, we should have a hydrogen economy. You know, when President Obama came in, he said, "We're not, it's too expensive, no hydrogen economy." And so all the fuel cells having to do with cars that required hydrogen just got stopped in terms of the research. But the car manufacturers still like them because they want the range. On the other hand, we said,
we don't need hydrogen as a fuel. We make these great fuel cells that can work. If you have hydrogen, we'll use it. If you have methanol, we'll use it. Ethanol, you will use it. You know, if you have, as I said, natural gas, all of those things, we will use them. So our fuel cells are very flexible. So hopefully we'll see them on the screen. Yeah. There are a few in actual have been bought now. Boom. So if you'd like to buy one, we happily sell one. Thank you. Professional life is እንግዲህ እስቲ ወደ ትምርትሽ ጋር ወደ መታስተምሪ ትምርት እንመለስና currently ቀደም እንደተናገርነው Northwestern I think material science መስኩ በጣም ታዋቂ ነው ወለዛም ነው ወደዛ ሄድሽ ይመስለኛል ስለስራሽ professorship እስቲ ምን አንዳንድ ነገር አጫውት Well the best thing about being professor is interacting with the students. አሁን ተማሪ ሲመጣ ወይም ስትመጣና ይሄንን ተሳካልኝ ይሄንን experiment ሞከርነውና ይሄንን ውጤቱ ሲሉ it's just pure joy. Because you have an idea, you discuss, something is hard, it isn't working, and then one day it works beautifully. And that's the best part. So, of course, you know, I also teach lectures, but I will be honest to say that's not as much joy as the research. And lecture ላይ በቃ ተማሪዎችም ብዙ ጥያቄ ማይጠይቁም ቁጭ ብለው መጻፍ ነው እንጂ it's like በቃ it's a little less interaction. Do you want to be in the lab? Huh? Yeah, the lab is great because you're at the frontier, you're making new discoveries and you're doing it with the students who are as excited and passionate about the research as you are. So that's pure joy. I think astamarinet ingidi I think tilku erkata so which yaqu yan neger mayitu imeslenyal. Next question is lemon professor muhammad ihen miyakkel enten ize uqat izesh buzu neger invent maragi yechalish malatum industry um practice maragi yechalish professorship mekniyat maybe sulunch yagir esti indegena taikshallo lemon yeah can you know industry mihedot sawoch en buzu invent lamarag I think it's harder than it was a generation ago. In the US, people talk about Bell Labs and the big research labs of big companies that used to exist, that they don't really exist anymore. The companies are much more focused now on near-term products. And it's very hard to invent for the long term if you're worried about how much you're going to make in the company next year. So much amyalam on research lamarg I think in the big companies you know again generation ago ichanna bar endomene what a bell labs asbena bar gana sejammer phd in sejarras gin lik yanne nebar what you know yakomut you know antenna some research achon so bazino on universities ne baka buzu mucalla freedomu betam betam tilikno min aynat min direction de mehede he ene asib yallo henene mafallega masrat I just have to convince somebody to give me some money for it alolaza I can do it yeah betam desilal esti ezi professional srash lay hiwotish lay ntiyaqel tek what's the best moment of your professional life I suppose. I mean, there are two things. One, again, is when a student comes in and says, we solved this problem, and this is great, and we realized this is going to work. So we did this research with taking sunlight to make fuels. And my student was actually very skeptical that this would work. So I had to press him, go try it. And, you know, I'm no longer able to go to the lab and do the experiments myself, right? I don't know where everything is in the drawer, so I tell the students, please try this. So, tamari hinnin sicharso, hulatachin bat amdassalan, nkwan hono, experimentu wattaw, ahun ka wahanna ka tzahay, andlai tarargo baka hydrogen fuelun masrat chan. Bohala, ehnen publish aragno ba science but on prestigious journal no yan nem demo buzu reporters dawalulun inkon al jazeera hul buzum bbc ba bbc news lime watta hulum pohala kaza sadist summit pohala obama state of the union araga the biggest speech annual ande bamat mi aragon and now scientists in caltech are making fuel from sunlight and air.
እንደዚህ ሲል በቃ ሪፖርተሮቹ ማን ነው የሚለው በኋላ በኢንተርኔት ምራም ሲፈልጉ ለካስ የሱ 6 ሳምንት በፊት እኔ ፓምሽ አድርጌያለሁና አረ ሶስና ሁሉም እንደገና መጡ ሪፖርተሮቹና በቃ ቤተሰቦችን በሙሉ እንዴት እንኳን ፕሬዚደንቱ ያንቺን ስራ ነገሩ ነው ለእውነቱ ሌላም ብዙ ሰዎች አሉ ካልቴክ እንደዚህ አይነት ስራ የሚሰሩትና የኔንን አውቀው አይደለም ግን በቃ ያካተታል ሁሉንም አንድ ላይ በጣም ግሩም ነው በጣም ደስ ይላል ግሩም ዶክተር ሶስና እንግዲህ የመጀመሪያ ክፍል ጫዋታ ይሄን ይመስላል ከዶክተር ሶስና ኃይሌ ጋር ያደረኩት ሳምንት በሁለተኛ ክፍል እንደገና እንቀጥላለን የዛኔ ደግሞ እህቶቿን ለታርጋ እንደምታበረታታ ምክር ትሰጣለች ኢትዮጵያና አፍሪካ ውስጥ በዚሁ በማቴሪያል ሳይንስ ዙሪያ አንዳንድ ነገሮችን እንቅስቃሴ ያሉትን ነገሮች ታጫውተናለች በኮምፒውተር ዘርፍ RAM የሚለው መህጻረ ቃል ምን ማለት ነው ብዬ ባለፈው ሳምንት ለጠየቅኩት ጥያቄ Random Access Memory በማለት ትክክለኛው መልስ የመለሱልኝ 5 አሸናፊዎች ሳሙኤል ዳዊት ከአዲስ አበባ አብዱል መናን ከሐረር اسماعيل መሐመድ ከአምቦ ኪሩቤል አባይ ከአዲስ አበባ እና ኤልያስ መናዬ ከደምቤጫ ናቸው እያንዳንዳቸው 100 ብር የቴሌካርድ ተሸላሚ ሆነዋል እንኳን ደስ ያላችሁ አስተያየቶቻችሁ እንደተለመደው ጻፉልኝ ይደርሰኛል በኢሜል በዌብሳይት በፌስቡክ በዚህ ሁሉ ታገኙኛላችሁ በተለይ ፌስቡክን ላይክ አረጋችሁ ዛላይ ምጽፈውን ነገር በቀላሉ መከታተል ትችላላችሁ ዌብሳይት ላይም ሄዳችሁ ምጽፋቸውን ብሎጎች ማየት ትችላላችሁ በኢሜል ደግሞ በቀጥታ ብጽፉልኝ ይደርሰኛል ሳምንት በክፍል 2 እስከምንገናኝ ቸር ሰንብቱ ሰላም ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን ሰላማ ሙልጌታ ካሳ ነኝ ሳምንታዩ ቲክቶክ ሳሎን በኢቢኤስ ተጀምሯል የዛሬው ፕሮግራም ሳምንት ከነበረው ቀጣይ ነው የሚሆነው ከዶክተር ሶስና ኃይሌ ጋር የማያቀጥላለሁ ዶክተር ሶስና እንግዲህ በማቴሪያል ሳይንስ ፕሮፌሰር ነች በኖርት ዌስተርን ዩኒቨርሲቲ ታዋቂ የሆነ ዩኒቨርሲቲ ነው በተለይ በማቴሪያል ሳይንስ መስኩ ማለት ነው ስለዚህ ዛሬ ጨዋታውን ቀጥለን ዛሬ ደግሞ እህቶቻችንን መምከር በሳይንስና በቴክኖሎጂው እንዴት አድርገው የሚፈልጉት ደረጃ እንደሚደርሱ ኢትዮጵያ አንዳንድ የሚደረጉ ነገሮችን በዚሁ ፊልድ እንግዲህ አራ ያለ መሆን በዚህ ከኔ ጋር ትጫወታለች ባለፈው ሳምንት እንግዲህ ስለ ስራዋ ስለ አስተዳደጓ ስለ አሁን ስለምታደርገው ስራ ስለ ትምህርቶቿ ማቴሪያል ሳይንስ ምን ማለት እንደሆነ በቀላሉ አብራርታልን ነበር ብዙ ነገር እንግሊዝኛ ላይ ተናገረች በተለይ ዋናው ነገር ስትናገር በእንግሊዝኛ ነው ያው አማርኛ ለመግለጽ ትንሽ ሊያስቸግር ይችላል በተለይ ሳይንሱን ስታወራ ለዛ ነው እንግዲህ አንደርስታንድ ታረጋላችሁ ለእናስባለን በፕሮግራሙ መጨረሻ ላይ ደግሞ ጥያቄ ይኖረኛል ሽልማት የሚያስገኝ አብራችሁን ቆዩ ዶክተር ሶስና እንኳን እንግዲህ ደህና መጣሽ በድጋሚ ዛሬ ጨዋታችንን ቀጥላለን የዛሬውን ጨዋታ ምን ጀምረው እስቲ ሳይንስና ሴቶች እሺ ብዙ ጊዜ ይሄ ዓለም አቀፍ ችግር ይመስላል ሴቶች ወደ ሳይንስና ቴክኖሎጂ ወደ STEM ይባላል ሳይንስ ቴክኖሎጂ ኢንጂነሪንግ ኤንድ ዩ ኖ ማት አይሳቡ ይሄ ለምንድን ነው ይሄ የሶሻል ኮንዲሽኒንግ ነው it's within the gene no I bad when it's so naive to say that yeah, yeah. what's the reason he ye hullum agar chigir no na ngidi hanchi araya nesh hanchi phd scientist honesh ngidi tgenyallesh
እስቲ ለምንድን ነው ዋትስ ምንድን ነው ችግሩ? አሁን ሶሻል ኢንጂነሪንግ ዘ ሶሻል ሶሳይቲ አሁን አሁን ሴት በሳይንስ እና ኢንጂነሪንግ ለመማር ትፈልግ በቃ ሰው ትንሽ ይደነግጣል እና ኢትስ ኖት ኤክስፔክትድ በዚህ በጣም ከባድ ነው አሁን አሁን በሐሳብ ሳይንቲስት ፍጠር ምን አይነት ሰው ነው የምታየው ወንድ ነው በብዙ ሰው እና እንደውም እኔ ተማሪዎቼ አሁን ጆርናል አርቲክልስ ሲያነቡ እና ሰው ያው ሰውን ሰው ዲድ ዲስ ምናምን ይላሉ ዲስ ኤክስፐሪመንት እና ይሄ ወንድ ነው የሚያይ እንትን የሚሉት ሶ ዴይ ሴይ ሂ ዲድ ዲስ ሂ ዲድ ዳት እሱ እንደዚህ ያደርገ እንዴት ታውቃለህ እኔ ተማሪን እንዴት ታውቃለህ እሱ ወንድ መሆኑን ሁሌ ነው የምጠይቃቸው ሁሌ እንዴት ሀሳባቸውን እንዲለውጡት እና ሴት ሳይንስ ይገባል ለማለት እና ከባድ ነው አሁን you know ደግሞም ሴቶች ገና በልጅነታቸውም they're not so outspoken እና በሳይንስ ብዙ ጊዜ outspoken መሆን የሚያስፈልጋል እና የኔ ሀሳብ you know ትክክል ነው ማለት እሱን ትንሽ በጂን you know ልዩነት አለ እላለሁ ግን እሱን reward የምናረገውን በጣም especially እዚህ ሀገር በጣም ብዙ you know opinionated loud you know spoken እንደዚህ አይነት ሰው እና በዚህ በጣም ችግር ነው ለሴቶች ያ ነው ምክንያቱ ስለዚህ ወደ አንቺ ልመለስና እንግዲህ አንቺ ሴት ነሽ እንግዲህ ያን ሁሉ barrier አይደል ሰብረሽ አልፈሽ ያን ሁሉ ተጽዕኖ አሸንፈሽ ነው እንግዲህ ሳይንቲስት የሆንሽ PhD የሆንሽ በሳይንስ ፊልድ ግን በዚህ ሂደት ውስጥ በዚህ ጉዞ ውስጥ እንደው ሴትባክሽ የነበረው ቻሌንጅ ጊቭ አፕ ሁሉ እስክታደርጊ የሚያደርግሽ ደርሰሽ ነበር Yeah, I mean, አሁን መጀመሪያው በሰባተኛው ስምንተኛ ክፍል አሁን home economics የሚባል አለ ትምህርት እና ደግሞ shop እንደ industrial arts የሚባል እኔ home economics ለምንድን አሁን እንዴት ወጥ እንደሚሰራ ምናምን ነው የሚያስተምሩት አይደለ ወጥም ባይሆን ኬክ ቤክ ኬክ እዚህ ሀገር እኔ እቤት እሱን ሰራለሁ ለምን ብዬ ነው እሱን መወስደው እና industrial arts ተማርኩኝ እና ማንም ሴት አልነበረም ማንም እንዴት ነው how to use a machine you know a drill press ሁሉም ነው እና በቃ ወንዶቹም አልወደቱትም አስተማሪውም አልወደረው እንዴት ምን አመጣሽ እኔ ያኛውን ቤት ማራለሁ ይሄንን አልችልም ቤት እና just ግን you know እኔ በቃ አይሰማኝም ነበር ያኔ ባይፈልጉትም የእናንተ ጉዳይ ነው አዎ እና እኔ እንጃ ለምን እንዳልተሰማኝ ግን ለብዙ ሰው ለብዙ ሴት ይሰማቸዋል እንደ ሁሉ ሰው ለምን እዚህ ትመጫለሽ እዚህም ሴት አይመጣም እዚህ ስሏቸው እሺ ብሎም ሚሄደዋል በቃ ከባድ ነው ግን እኔ አልተሰማኝም አሁን አንድ ፊዚክስ ፕሮፌሰር ስትነግር ነበር አስትሮኖሚ ካምብሪጅ የተማረችው እና ክፍል ስትገባ ወንዶቹ በሙሉ እንደዚህ እንደዚህ ይላሉ በቃ እንዲያሳፍሯት አዎ እና በቃ ዩ ጀስት ሃቭ ቱ ዱ ኢት ኤንድ ሴይ የኔ ጉዳይ አይደለም እናንተ የራሳችሁ ሀሳብ ነው እኔ ምንም ችግር የለኝም እናንተ ደደብ ብትሆኑ ግድ የለኝም እኔ የራሴን የምፈልገው ነው የምሰራው እና ደግሞ ሴቶች ይፈራሉ እንትን እንደማይችሉት ይፈራሉ አሁን ስታዲ አፍተር ስታዲ ያሳያል አሁን ሴትና ወንድ ፈጠና ሲወስዱ የቻሉትን ሲገምቱ ሴቶቹም ብዙ ጊዜ አልቻልኩትም ነው የሚሉት ወንዶቹ ቻልኩት ነው የሚሉት እና ሲታዩ ግን ሴቶቹ ወይም ኩል ወይም በልጠው ነው የሰሩትን ፈተናውን ግን ሁሌ እሱም ትንሽ በጂንስ ነው It's a mindset that gets reinforced But it's certainly, I think, a fundamental difference that women don't tend to overestimate themselves, whereas men tend to overestimate themselves. Yeah, that's not what it is. Ah, and nah, and him, yeah, tamariyochin, and him yalunting, yitayenyal, liyunatu. ብዙ ጊዜ ወንዶቹ እኔ ትክክል ነኝ እንደዚህ ነው የሚሰራው ሴቶችም ወይም እንነጋገራለን እኔ ትንሽ እንደዚህ ይመስለኛል ግን ይፈራሉ and it's a feel that requires I'm strong I know what I'm doing and confidence
That's good. Yeah, yeah. That was my next question. I know bihin ullu challenge alfesh no zari drashu bas sket lay drashu na so lehetochish in bizu mi fellugu alluko ndalshu ihin social social situation fartaw wedza hidu inji mi fellugu allu you know scientist mon mi fellugu astronaut mon mi fellugu everything na mindinno lenezi hetochish mitmekriacho mikir mindinno ihin neger challenge alfaw mi fellugu tin ndiyagaru ndiyagenyu bas ahon it's one now mikir michelutin yahal don't underestimate asunna mala buzu gize setoch hullunum yechalut rasachon I they don't feel that confidence so have more confidence asunna mala reasonable ahun ya don't overestimate like the boys I'm sorry all the studies show that hullun buzu gize yetayono anna እሱን ግን እዋቁት እንደምትችሉት አትፍሩ ነው ማለት በጣም ቆንጆ ምክር እስቲ ወደ ኢትዮጵያ እንሂድ ወደ አፍሪካ ወደ ኢትዮጵያ እንግዲህ እንሂድ ልጅነትሽ ነው ወጣሽው ምን ያህል ቶሎ ቶሎ ትያለሽ ኢትዮጵያ ስትሄጂስ ደሞ ባለሽ ፊልድ በዚህ ይሄን ሁሉ እውቀት ይዘሽ ካንትሪቢዩት መታረጊው ነገር ነበር ወይ አለ ወይ ወይ ወደፊትስ ይኖራል ወይ እስቲ ይሄን አጫውቺኝ ያለ ብዙ ጊዜ አልተመለስኩም ነበር የዛሬ 5 አመት ነበርን መጀመሪያ ጊዜ የተመለስኩት እዚ ገና በ you know 45 አመት ነው ያ 40 አመት በፊት መጥቼ የዛሬ 5 አመት ነበር መጀመሪያ ጊዜ ስለዚህ 40 ምናምን በኋላ አዎ 35 አመት አልፎ ነበር ምን በቃ ሌላ አለው ሌላ ሰዎች ደሞ ኢትዮጵያ ተለወጠ ወይ ይኛለ ነው ያላቀም የበፊቱም ተለወጠ ተለወጠ you don't have a benchmark yeah exactly እና ሲሄድም የሄድኩበት ምክንያት ይሄ የUS National Science Foundation ከአፍሪካዊ ጋር collaboration ማድረግ እንፈልጋለን በሳይንስ እና አንዳንድ ፕሮፌሰሮች ጠርተው ነበር ሶስት ነበር የሄድነው እኔ አንድ ከካሪቢያን ነበር አንደኛው የአሜሪካዊ ፕሮፌሰር ነው ሶስታችን ሄድን አየን የት ከየትኛው ዩኒቨርሲቲ ጋር collaborate ለማድረግ እንደምንችል በኋላ ተመለስን እና ያው ከአዲስ አበባ ዩኒቨርሲቲ ነበር መጀመሪያ ጊዜ የ2 weeks school አድርገን ነበር በማቴሪያል ሳይንስ ስፔሲፊካሊ እና አሁን ደግሞ እንደገና አንድ እንደገና 2 weeks school በማቴሪያል ሳይንስ ታንዛኒያ ልናደርግ ነው እና ለምንድነው ይህንን የምናደርገው መጀመሪያ በፊት የተነጋገር ነው ብዙ ዩኒቨርሲቲ የተከፈተ ነው ኢትዮጵያ ብዙ አፍሪካን አገር እና እነሱ በቃ ፒኤችዲ ፕሮፌሰርስ በቂ የላቸውም ያንን ሁሉ ለዛ ሁሉ ተማርገ እና ትንሽ እንድናገዛቸው ነው አሁን እንዴት ቢሆን ሪሰርቻቸውን ትንሽ እዚህ ዩኤስ ዩኒቨርሲቲ ትንሽ ሰርተው እንዲመለሱ ፒኤችዲያቸውን እንዲቃላላቸው ደግሞ ማቴሪያል ሳይንስ በተለይ እንዳልኩ በሁሉም ጋር ስለሚገናኝ ለማኒፋክቸሪንግ እዛው አገር ውስጥ እንዲሆን instead of just taking the raw products shipping them and having them processed is to do more of the manufacturing azau agar ust inditabat sourcing but I'm grown actually that was my next question mindinno banchi imnet material science inda etopya yallu beeconomiacho yaddegal taddag yagerosh lay bisfafa diadig yemiyamataw lewt yemiyamataw advantage biyesh neber can you just say a little more your raw resources yalla in lemendinoña lelagar menlko zano the profits migenyo is the processing of those raw products into a useful product and not asunno by having more technology development in that area that we can have a more developed economy within Ethiopia and also again our effort is in East Africa in general but Ethiopia in particular how do we make sure there's a manufacturing base we're not just exporting to other countries but I'm grown ይሄ መቼም ሁሉ ጊዜ ራሱ ሙሉ እሰጥቼ ማውራቱን ፈልገው ነገር ነበር ዶክተር ሶስና ጠቅሰዋለች ወደፊት አወራዋለሁ በጣም ሁሉ ጊዜ የሚገርመኝ ነገር ነው እኔም ዶክተር ሶስና እንዳለችው ሶርሱ አለ ለምሳሌ የለውዝ ምርቶች ኢትዮጵያ ውስጥ ይመረታሉ ግን እዛው ብዙ ነገሮች በዛ የሚሰሩ እንደ ፒነት በተር you know ይሰራሉም ያልኩ አይደለም ይሰራሉ ግን በበቂ ሁኔታ አይደለም ጥሬ ቃውን ልከን ከዛ በኋላ ያ ነገር ውጭ ሀገር ተሰርቶ በጣም ውድ በሆነ ዋጋ የኛው ቃ ኤክስፔንሲቭ በሆነ ይወጣል ለምንድነው ቃው ካለን ጥሬ ቃው ካለን የሰውን ኃይል የተማረውን ኃይል አድርገን ማኒፋክቸሪንግ በስቶ እዛው ለምንድነው የማይደረገው ያ ብዙ የሆነ ፎሪን ከረንሲ
ሴቭ ያደርጋል ገንዘቡንም እንትላል ሰውም አፎርደብል በሆነ መንገድ መግዛት ይችላል ስለዚህ ሁልጊዜ ይሄ የሁሉም ታዳጊ ሀገሮች ችግር ነው ኤክስፖርት ያደርጋሉ ጥሬካ ውጪ ሀገር ተሰርቶ ይመጣና የራሳችንን ዕቃ 18 እና 8 ጥፍ አርገ ሸጡልናል ይሄ ነገር መቅረት አለበት ዶክተር ሶስ እና እንዳለች ማቴሪያል ሳይንስ ኤንድ ዩ ኖ ማኑፋክቸሪንግ የሰው የተማረ ሰው ኃይል ይሄን ሁሉ እንደሚያስተካክል ተስፋ አረጋለሁ አውልዶ ሾው ስለዚህ ወደፊት እሺ ዶክተር ሶስና ቀደም ተጫውተናል በተለይ እህቶቻችን ከሳይንስ እና ከቴክኖሎጂ ጋር በጣም ወደዛ እንዲገቡ ግን በጣም ያ ነገር አድሬስ እንዲደረግ ስለምፈልግ ሞር ደም ሞስቲ ኢትዮጵያ ውስጥም ላሉ እህቶቻችን የበለጠ ምክር እንድትሰጪ ፈልጋለሁና ኢትዮጵያ ውስጥ ላሉ ብዙ ኮሌጆች አሉ እንደምታቂው ግን ሳይንስ የሳይንስ ፋኩልቲ ውስጥ እና የቴክኖሎጂ ውስጥ ገብተው እንዲማሩ ይሄንን ከልጅነታቸው ጀምሮ የሚፈልጉ እህቶቻችን ምን ትመክራቸዋለሽ መጀመሪያው ጥናቱ ራሱ ቆንጆ ነው ደስ በጣም ደስ የሚል ጥናት ነው አሁን it makes so much sense አሁን math the rules of mathematics they're beautiful and the rules of science are beautiful so I think if yeah beauty sitai but I'm inspirational ያረጋል እሱም አለ እና ደሞ the applications but I'm inspired ያረጋል እንዴት ነው ህይወትን እንድን ምናሻሽለው እና በዚህ I think setochum they get drawn by the notion of indetno hiwat minashashlo anna indet nasum setochun indem hullunum yanin tnat indem yaragu bazi makrachawallo but it will give you joy to study this indet once you decide hanin bazi mangadna mafallega baka it's true you have to work hard but am buzu tnat yasfallegal but am buzu tnat gin atifru there is payoff me what there is payoff in the end you can succeed and das no malo demo you know buzu gize I think surround it henin katamarkut bore andet min aynet sira na maganyo frat alla I think ahun yallut ahun betmut yallut tamariyoch gana enasu rasacho they'll create the new economy you'll have the tools to create the new economy to create the jobs and not without those tools then you have no economy and so ndazi you have the chance to shape Ethiopia so hopefully that's an inspiration to go forward also but I'm just that the more ihin tiyaqe malishe tiqwallo gin tababargi awon sele science nempere yorramu awon demo setoch anchin iyayyu weim taratacho kalejinaacho jemro material sir but I'm fascinated me on ehtoch kallu of course wendmochim yesemu no tiyake wendmoch yebeletet selonch lenesu address lemareg no inji lemannem yemihon miker no gen material science lematnat lemifellugu sewoch mindro miker yaw buzu science kefel yasfelgal yaw chemistry physics math hullum yasfelgal material science in lematnat ahun ba undergraduate when chemistry when physics I would recommend it na bohala ba masteret na ba phd material science na yan kazan fundamental studies basulai you know can build on that sunta wasto what a applied what a material science indasuno but you know the right path to understand how you make a material because if you go in just saying I'm going to make a better material without understanding the physics and the chemistry then it's a very difficult path to go forward kromno ወደ ግል ህይወትሽ እንሄዳለን ምንድነው መቼም እንግዲህ ከባድ ነው ፕሮፌሰርን ማስተማር ላብ ውስጥ ሪሰርች መስራት በጣም ቢዚ የሚያደርግ ስራ እንደሆነ አስባለሁ ግን ሆቢ ደግሞ እንደሚኖርሽ እርግጠኛ ነኝ ስለዚህ ዶክተር ሶስና ሆቢዋ ምንድነው ከልጆቼ ጋር መጫወት እናሱ ነው you know and day I like to read a good book yeah ብዙ ጊዜ የለም ሌላ ሆቢ አፈልጋ መኖር የለበት አለበት ብዬ አስባለሁ ሌላ ሆቢ ይሄው ነው በቃ ግሴም ያለም ካንተ ጋር ማውራት ወይም ሆቢ ነው ወነት ብዙ ጊዜ የለም ሌላውን መስራት አሚን ብዙ travel እንሄዳለን አሁን ብዙ ጊዜ ከconference ጋር ለስራ መሄዳውን ልጆቹንም ይዤ ለመውሰድ ዓለም ለማሳየት እነሱን እና አንድ ሶስት ቀን ምናምን እንቆያለን አሁን ታንዛኒያ የምንሄደው እዛም
አንድ ሁለት ቀን ሰፋሪ ማን አረጋለን ያንን ካለቀ ወዲያ እና በዚህ ነው በትራቨል በጣም ትራቨል ኢዝ ቢግ ሃቢ ስንት ልጆች አሉሽ? ሁለት። በጣም ደስ ይላል። ትልልቅ ናቸው ወይ ማለት? 11 እና 13። በጣም ደስ ይላል። እነሱ እንዴት ነው ሳይንቲስት ነው የሚሆኑት? 13ኛው ዴፊኒትሊ ሳይንቲስት ነው የሚፈልገው። ኦኬ። ሁለቱም ወንድ ናቸው? አዎ። ትንሹስ? ወደ አርክቴክቸር አስቧል። በጣም ግሩም። አርትና ሳይንስ እንግዲህ አንድ ላይ ቤት ውስጥ ግሩም ነው። በህይወትሽ ውስጥ ትልቅ የሆነ ኢንሲደንት ኢን ላይፍ ኢት ካን ቢ ዩ ኖ አንቺ ማትረሹ የኔ ህይወት has been defined by the revolution in Ethiopia, right? I mean, my father is Getacho Haile, who Mengistu came after him, and we fled as refugees. So this is the defining moment of my life, right? So, yeah, that, you know, when you don't know if your father's going to live, or you don't see him for 8 months, you don't know if what's happening in a country where, you know, people are being killed, you hear about relatives who are in jail. It was, you know, the revolution was defining. ትንሽ ብትሆኝም በተለይ ኢን ሬትሮስፔክት አሁን ያ ነገር እንትን ይልሻል። ያ ሌላው ደግሞ ሮል ማዴልሽስ በህይወትሽ ውስጥ ትልቅ የሆነ ኢንፍሉዌንስ ያመጣ አራያ የሆነ ሰው ሊሆን ይችላል፣ አይዲያ ሊሆን ይችላል። ይህ ካን ቢ ኤኒቲንግ። ግን ምንድን ነው በህይወትሽ ውስጥ ይህን ነገር ይሄ ለእኔ በጣም ዲፋይን ያደረገሽ ነው? ከባድ ጥያቄ ነው። ለምን መሰለ ሁል ጊዜ ይጠየቀኛል፣ ግን መልስ የለኝም። እውነት መልስ የለኝም። እንዴት ለምን ሁሌ why I was driven? I don't know. I just don't know. አባቴ በጣም ብዙ ነው የሚሰራው። እሱም he's very driven. አሁን የስላ ኢትዮጵያ ሁሌ ነው እሱ የሚያስበው። ሁሌ he's driven. He just works extremely hard. And maybe just genetically. እኔ ግን role model ብለው እንደሱ ብዬ አላየሁትም። እና ወይም ይሆናል in the back of my mind. ግን ይህንን ጥያቄን እንዴት ነው was there a particular person? እና ለኔ ጥያቄም ደግሞ ለምን እንደሚከብደኝ ሰዎቹ አንቺን ሮል ማድል ያድርጉሽ ወይ ነው ከሱ ጋር ይመጣል። እኔ I don't know because I didn't have a role model, so I don't know if I can be a role model for anybody else. So, በጣም ከባድ ነው። እና ግን እንዳልኩ አባቴ በጣም ሁልጊዜ እንደሚሰራ አይቼዋለሁ። And he's also extremely driven. እና ወይም ከሱ የመጣ ይሆናል። ግን አስቤ እንደሱ መሆን ፈልጋለሁ ብዬ I never thought of it that way. ግሩም ነው። ስለዚህ እንደዛ ከሆነ ሰዎች አንቺን ሮል ማድል አድርገው ማየት ይፈልጉ ወይም ደግሞ ስለ ሜንቶርሺፕ ሰዎችን ጋይድ ስለማድረግ ከዛ አቅጣጫ ኢንቮልቭ የምታደርግባቸው ነገሮች አሉ? ዌል ሜንቶርሺፕ ማስተማር በራሱ ሜንቶርሺፕ እና ሮል ማድል ልዩ ይመስለኛል። ሜንቶርሺፕ ሰው መጥቶ ሲጠይቀኝ እንደዚህ ላድርግ እንደዚህ፣ እኔ በሱም በጣም ወዳለው ለተማሪዎችን ለማነጋገር እንዴት ጥሩ በዚህ መንገድ ይሄ ይሻላል ያሻላል ወይ ፊግር አውት ፎር ዘም Gun if I can be a role model, I am happy, but I don't know what to do to be a role model. I don't know gun yene hiwat ye lela so hiwat hulle ukul ayhonem buzu liyu nagar alla ahon american agar sin mata we were below the poverty line baka basuitcase izan na yemattanam minim izan al mattanam gun anatna abate betam no tnat the emphasis yaragut እና በቃ ከዛ ወዲያ በቃ ህይወቴም ትንሽ ቀላል ሆነልኝ። እነሱ ይህንን ጥናት ስላሉ በቃ ከዛ ወዲያ ቀላል ነበር። እና ለሌላ ሰው እንደዚህ አይነት ሲትዌሽን እንደሚገቡ እኩል አይነት ሲትዌሽን እንደሚገቡ አይቻልም። የሰው ህይወት በሙሉ ልዩ ነው። እና ሮል ሞዴል ለመሆን እንደዚህ ልክ እንደዚህ በዚህ ፓት የምትመጡ አይሆንም። So ከባድ ነው። ግን mentorship ወዳለው እስቲ ቁጭ ብለን እንነጋገር፣ በዚህ ብታረግ እንዴት ነው፣ በዚህ ብታረጊ እንዴት ነው እና እናውጣው ምን መንገድ እንደሚሻል እሱን ወዳለው። በጣም ደስ ይላል። ወደ ጨዋታችን መቋጫ ላይ እየደረስን ነው እና ሁልጊዜ ከእንግዶቼ ጋር እንደማደርገው open ended question ነው የሆነው which is it's not a question. So you can say anything. የምትፈልጊውን ነገር መናገር ትችያለሽ እና እድሉን ላንሰጥሻለሁ። አሁን ብዙ ጊዜ ጥያቄ የሚመጣልኝ እንዴት ነው ብዙ ሰዎች ከኢትዮጵያ
ወደ አሜሪካ ነገር ወይም ወደ ዩሮፕ ይመጣሉ እና ብሬን ድሬን ይሆንብናል። እንዴት ነው ምን እናደርገው እሱን? እና ብዙ ሰዎች ይመጣሉ አይመለሱም፣ ለሀገሩ ምንም አይሰሩም። እኔ አንድ ሰው ከናይጄሪያ ሰው ነው ምን አለኝ፣ ብሬን ድሬን አይደለም በዚህ ሞደርን ኤራ brain circulation now. እና ሰዎች በጣም መመላለስ አሁን ይችላሉ እና I think that's how we have to view it. አሁን ለምሳሌ ለቻይና ብዙ ሰዎች ተመለሰው ይሄዳሉ ለዚህ አሜሪካ ነገር ያጠኑ PhDያቸውን የሰሩ የቻይኒስ ሰዎች በሙሉ ብዙ እየተመለሱ ወይም እየተመላለሱ ወይም አሜሪካ ነገር ፕሮፌሰር ሆነው ሰዎችም እነሱ ጋር እንዲማሩ እነሱ እንዲመለሱ ብዙ አሁን ብሬን ሰርኩሌሽን አለ እና እንደዚህ አይነት ማየት አለብን እኛም። በቃ ሰው ወጣ ጠፋ ከኢትዮጵያ ያግዝም ለማለት እንደሱ ማየት ጥሩ አይደለም እና እንዴት አንድ ላይ ሰርተን ኢትዮጵያን እንዴት እንደምናገዝ ማየት አለብን። በጣም ግሩም ሀሳብ ነው። ምክንያቱም ስለተወጣ ብቻ ምንም አይደረግም ማለት ሳይሆን ባለንበት ፊልድ ላይ ባለንበት መስክ ላይ ሆነን ካለንበት ቦታ ሆነን ያን ማድረግ እንችላለን። ልክ አሁን እንደ እንደምታረክ በጣም ግሩም ነው ዶክተር ሶስና። እንግዲህ ግሩም ጭውውት ነበር ያደረግነው። ተመልካቾቻችንም ከአንቺ ጫወታ ከተናገርሻቸው ነገሮች ብዙ ነገር እንደተማሩ ብዙ አርአያ የሚሆን ነገር እንዳገኙ ለሳይንስና ለቴክኖሎጂ ፍቅር እንደተበተንሽም ናጅ እንደጨመረባቸው ተስፋ አደርጋለሁኝ። ይሄን ሁሉ እንግዲህ ጉዞ ተጉዘሽ ከሺካጎ መጥተሽ በጣም ኮንፈረንስ ነበርሽ ቢዚ ነበርሽ፣ ግን ፈቃደኛ ሆነሽ ወደ ስቱዲዮ የመጣሽ ይሄን ቃል መጠየቅ ለማድረግ ስለፈቀድሽ በተመልካቾች ስም እጅግ በጣም አርቄ አመሰግናለሁ። እኔም በጣም አመሰግናለሁ። ተመልካቾቼ ከዶክተር ሶስና ኃይሌ ጋር ያደረኩት በሁለት ክፍል የቀረበ ጭውውት ይሄን ይመስል ነበር። ከጭውውቱ በጣም ብዙ በርካታ ቁም ነገሮችን እንደቀሰማችሁ ከህይወት ልምዷ ብዙ ነገሮችን እንዳገኛችሁ በተለይ ደግሞ ሴቶች እህቶቻችን ሳይንስን ለመውደድ ውስጣችሁ እንደተነሳሳ እና ቻሌንጅ ቢኖርም ሌሎች ሶሳይቲ ወይ ማህበረሰቡ ኖ ሳይንቲስት መሆናችም አንቺ ሴት ነሽ የሚለው ወይም ኢንጂነር መሆናችም ወይም ኮምፒውተር ፕሮግራመር መሆናችም ወይም የሚለውን ነገር የሚያሸንፍ አመለካከት በውስጣችሁ እንደተቀመጠ ተስፋ አደርጋለሁ። ፓይለቶ ሴቶቻችን አሁን በቅርቡ እየመጡ ነው። በጣም ብዙ አዳዲስ ነገሮች እህቶቻችን እያደረጉ ነው እና ድሮ ለወንድ ብቻ የታሰበ ነገር እየተሻረ ነው። የሱ የድሮ ታሪክ ኋላ ቀር አስተሳሰብ እየሆነ ነው የመጣው። ይሄን ደግሞ ለማድረግ ዶክተር ሶስና ትልቅ ምክር እንደሰጠቻችሁ ተስፋ አደርጋለሁ። በሚቀጥለው ሳምንት የማቀርበው ዝግጅት የሲዝን 8 የመጨረሻው ክፍል ይሆናል። ለየት ያለ ፕሮግራም ነው የሚሆነው፣ እንዳያመልጣችሁ። የዛሬውን ፕሮግራም ከመቋጨጤ በፊት ሽልማት የሚያስገኘውን ጥያቄ እነሆ። ጥያቄው ቮይፕ የሚለው የኢንተርኔት ቴክኖሎጂ ምህጻረ ቃል ምን ማለት ነው? ቪዲዮ ኦቨር ኢንትራኔት ፕሮሲጀር፣ ቮይስ ኦቨር ኢንተርኔት ፕሮቶኮል፣ ቪዥን ኦቨር ኢንትረስቲንግ ፔጅ፣ ቫት ኦፍ ኢንተርናሽናል ፔመንት። በ8862 ኤስኤምኤስ ሾርት ኮድ ትክክለኛው መልስ የሚሰጥ የመጀመሪያው ምላሽ ሬዲዮ፣ ዩኤስቢ ድራይቭ እና ካርድ ማንበቢያ ያለው የብሉቱዝ ዋይርለስ ስፒከር ተሸላሚ ይሆናል። ለሁላችሁም መልካም ዕድል። ተመልካቾቻችን የዛሬው ፕሮግራም እንግዲህ እዚህ ላይ ተከናውኗል። ሳምንት በአዲስ ፕሮግራም ነው ጠብቃችሁ፣ በሲዝን 8 የመጨረሻው ፕሮግራም። እስከዛው አስተያየቶቻችሁ እንደተለመደው ጻፉልኝ፣ ይደርሰኛል። በኢሜይል፣ በፌስቡክ ኢንባክስ፣ በዌብሳይቴ፣ በተለያየ መንገድ ታገኙኛላችሁ። በተለይ ፌስቡክ የኔረቹ ላይክ ካረጋችሁ እዛ ላይ የምጽፈውን ነገር በቀላሉ መከታተል ትችላላችሁ። በኢሜይል ደግሞ ብጽፉልኝ በጣም ብዙ መልእክት ነው ይመጣልኝ። ለሁላችሁም ባልመለስ ቅር እንደማይላችሁ ተስፋ አረጋለሁ። በተቻለ መጠን ለመመለስ እሞክራለሁ። ሳምንት እስከምንገናኝ ቸር ሰንብቱ።